San Nicolás, sol ardiente, desesperación arraigada, campos yermos se extienden hasta el horizonte, un testimonio de esperanza marchita y penurias implacables. Los rostros de los habitantes del pueblo reflejan una desesperación compartida, grabada con las duras realidades de su existencia. San Nicolás, un pueblo donde la esperanza se marchitó hace mucho tiempo bajo el sol abrasador, reflexiona el narrador, encapsulando la sombría situación del pueblo. Dentro de la humilde casa de adobe, el amor entre José y su esposa brilla intensamente en medio de la palpable pobreza. José, preocupado, dice: «Ayudemos a todos». Su esposa responde con tranquila fortaleza. Sus ojos reflejan la gravedad de su situación. La situación es crítica, pero debemos permanecer fuertes. Su unión llena la sala, luz contra la oscuridad. En el corazón de la plaza del pueblo, una reunión sombría se desarrolla bajo el día brillante. Los aldeanos se agrupan, con rostros surcados por la preocupación. El camino embrujado proyecta una sombra oscura sobre sus espíritus. Susurros de una carta al alcalde revolotean entre la multitud, una frágil esperanza contra el temor inminente. El peso del temor tácito silencia incluso a los niños, su risa inocente sofocada por la tensión palpable. El aire pesa con la presencia invisible del camino embrujado, un recordatorio escalofriante de su situación. Cada aldeano lleva la carga del miedo, su ansiedad colectiva palpable en la plaza soleada. En la tenue luz de su hogar, José toma la fatídica decisión de tomar la carta, con el rostro lleno de sombría determinación. Su esposa lo observa, su expresión un lienzo de preocupación y temores tácitos. Un asentimiento silencioso pasa entre ellos, un gesto poderoso de apoyo inquebrantable ante la incertidumbre. José comienza a prepararse para su viaje, cada movimiento medido y deliberado. Sus acciones conllevan el peso de la resignación, una tranquila aceptación de la tarea que tiene por delante. Pero bajo la superficie se enciende un destello de valentía, una chispa de desafío contra la oscuridad que se avecina. José guía a su burro por un camino oscuro y sinuoso. El único sonido es el eco de los cascos contra el camino desolado. Árboles nudosos arañan el cielo entintado. Sus sombras amenazantes se extienden por la carretera como dedos agarradores. Una sinfonía de ruidos extraños se eleva desde las profundidades invisibles de las colinas, cada susurro y gemido amplificando la inquietud de la noche. El aire mismo parece contener la respiración, pesado por el peso de ojos invisibles y la promesa de terrores desconocidos. Bajo un cielo envuelto en sombra, José camina valientemente más adentro del sinuoso camino. El viento empieza a aullar, una sinfonía misteriosa que resuena por el paisaje desolado. Las nubes oscurecen la luna, proyectando el camino en una luz aún más oscura y misteriosa. Cada paso que da parece arrastrarlo más a una atmósfera cada vez más opresiva. El aire se vuelve pesado, cargado de una tensión invisible que se intensifica con cada ráfaga de viento. José avanza, silueta, sin miedo al creciente presentimiento. La medianoche envuelve el árbol antiguo, sus ramas retorcidas como dedos nudosos contra el cielo oscuro. José se queda en silencio asombrado. El árbol masivo se alza imponente detrás de él. De la oscuridad emerge un misterioso anciano, su forma envuelta en un abrigo largo y oscuro y un sombrero de ala ancha. El aire crepita con una energía invisible, una advertencia silenciosa que pesa en la noche. La voz del anciano corta la quietud. No duermas bajo el árbol ancestral. Bajo el manto de la noche, José vacila. El peso del consejo del anciano es pesado sobre sus hombros. Una decisión fundamental pende de un hilo mientras contempla desviarse del camino conocido. Respira hondo, elige ruta incierta, pasos firmes. Cada paso lejos del árbol antiguo
marca una salida de la tradición, una aventura hacia lo desconocido. El camino por delante es oscuro, pero un destello de esperanza parpadea en su interior mientras abraza el cambio. Las hojas, susurrantes, susurran secretos mientras José se adentra. Su silueta se desvanece en la noche, embarcándose en un viaje guiado por el destino. Bajo el manto de la noche, José divisa el resplandor de una hoguera a lo lejos, un faro inoportuno en la oscuridad. Los bandidos rodean las llamas, sus siluetas bailan amenazadoramente contra el árbol antiguo. La escena se desarrolla ante los ojos de José. El mismo lugar que pretendía para el descanso ahora está lleno de peligro. Una escalofriante comprensión lo invade. La advertencia del anciano no era una simple precaución, sino un salvavidas. La luz del fuego proyecta sombras largas e inquietantes, pintando un vívido cuadro del peligro apenas evitado. José entiende la profundidad de su escape. Los bandidos, sin saberlo, custodiaban el camino del que fue desviado. José llega a las afueras del pueblo. Los edificios desgastados permanecen silenciosos bajo el sol. Le entrega la carta gastada al alcalde, un gesto que lleva el peso de las esperanzas del pueblo. Una palpable sensación de anticipación recorre a los habitantes del pueblo, con sus rostros grabados con cauteloso optimismo. La posibilidad de ayuda parpadea como una llama frágil en sus ojos, un faro en su lucha colectiva. Bajo el vasto cielo, José emprende su viaje de regreso a San Nicolás. Una ola de alivio lo inunda, la satisfacción de una misión cumplida grabada en su rostro. El camino se extiende ante él, serpenteando por el sereno paisaje. Cada paso es un testimonio de su determinación y resolución. El aire está lleno de la silenciosa promesa del hogar, atrayéndolo más cerca con cada instante que pasa. El peso de su tarea se levanta, reemplazado por la ligereza del logro. A lo largo del soleado camino, una figura inesperada espera. El anciano se para pacientemente al lado de la carretera. Su presencia es un centinela silencioso. Una sutil sonrisa se dibuja en sus labios mientras reconoce el regreso del viajero. Sus ojos guardan una profundidad de conocimiento, un reconocimiento silencioso de las decisiones tomadas. Gracias por escuchar mi advertencia, dice el anciano, con la voz llevada por la brisa. Sus palabras flotan en el aire, un suave recordatorio del camino no tomado y las lecciones aprendidas. Bajo el vasto cielo del camino, el rostro curtido de un anciano está grabado con seriedad, mientras le hace una solemne petición a José. Le pide a José un favor profundo. Su voz lleva el peso de la tradición y la memoria. La tarea: viajar al cementerio del pueblo y ofrecer oraciones por el alma de Ernesto García. Durante 9 noches consecutivas, José debe velar, uniendo los mundos de los vivos y los difuntos con su devoción. Bajo el manto de la noche, José llega al cementerio, una extensión desolada donde las sombras bailan entre las lápidas. El aire pesa con el aroma a tierra húmeda y recuerdos olvidados cuando cruza las puertas. Cada lápida susurra una historia silenciosa, sus inscripciones apenas visibles a la luz tenue de la luna. Impulsado por un propósito desconocido, José comienza su sombría búsqueda. Sus ojos escudriñan las filas, buscando un nombre grabado en piedra: Ernesto García. El silencio del cementerio amplifica su soledad. Cada paso resuena en la quietud. Bajo el manto de la noche, José llega a la tumba de Ernesto García, el aire denso de anticipación y solemne respeto. Con un toque suave, José coloca 3 velas, con sus llamas a punto de perforar la oscuridad. Sombras dan vida a la tumba, luz baila. Con la cabeza inclinada, José comienza a rezar, su voz un murmullo suave en la quietud, buscando consuelo para el alma de Ernesto García. Una sensación de profunda paz
se instala sobre la tumba mientras la luz de las velas continúa su vigilia, un faro en la oscuridad. Bajo el manto de la noche, José regresa a la tumba de Ernesto García. El aire denso de anticipación. Empieza a repetir la antigua oración, su voz resonando en la quietud del cementerio. Presencia inquietante, palabras flotan. José siente el cambio. Sus ojos se abren mientras lucha con las fuerzas invisibles que ahora lo rodean. Bajo el manto de la noche, el viento aúlla ferozmente alrededor de la tumba de Ernesto García. José se arrodilla en solemne oración, su figura silueteada contra la piedra oscura. Velas danzan, faros frágiles, oscuridad acecha la tumba. Las velas luchan contra el implacable asalto del viento, amenazando con extinguirse. Una palpable sensación de vulnerabilidad flota en el aire mientras los elementos conspiran alrededor del sitio sagrado. En la tumba de Ernesto García, un escalofrío impregna el aire de la noche, erizando la piel de José. La atmósfera se vuelve pesada. Cada respiración se convierte en una lucha contra el silencio opresivo. Las sombras se profundizan alrededor de la lápida, transformando las formas familiares en figuras amenazantes. Un peso invisible oprime. Una sensación palpable de temor se aferra al aire. Los ojos de José se mueven nerviosamente, buscando en la oscuridad la fuente de la creciente inquietud. La noche desciende sobre la tumba de Ernesto García, el aire denso de dolor no expresado. Los susurros llevados por el viento agitan el silencio, entrelazándose entre las lápidas. José se arrodilla ante la tumba, su presencia un marcado contraste contra la fría piedra. Una palpable sensación de ser observado se instala en José, un peso invisible que lo oprime. Imperturbable, continúa con sus oraciones. Su voz, un murmullo bajo contra la noche. La tumba se alza como un centinela silencioso, custodiando secretos bajo la atenta mirada de la luna. Bajo el manto de la noche, una sombra amenazante cae sobre la tumba de Ernesto García, proyectando un presagio ominoso. El rostro de José está grabado con una creciente inquietud. El silencio de la tumba lo oprime. Su determinación se endurece. Una fuerza interior que lucha contra la oscuridad que se avecina. Inflexible, José se mantiene firme. Su determinación una llama solitaria contra la noche. Bajo el manto de la noche, la tierra comienza a temblar. Una sutil advertencia que se extiende por el suelo. En la tumba de Ernesto García, José permanece vigilante, con los sentidos alerta, muy consciente del cambio inminente. Una inquietante quietud desciende, rota solo por el susurro distante del viento, amplificando la anticipación. Los ojos de José se mueven rápidamente, sintiendo la inminente llegada de algo desconocido, algo poderoso. José, ante tumba, con rostro marcado, firme en la noche. A pesar de su agotamiento, una chispa de esperanza se enciende en su interior, impulsándolo a seguir adelante. Él sigue adelante, impulsado por la creencia inquebrantable de que su misión está llegando a su fin. Cada paso es un testimonio de su perseverancia, impulsado por la anticipación de finalmente lograr su objetivo. Bajo el manto de la noche, José se prepara para encender las últimas velas en la tumba de Ernesto García. La llama baila a la vida, proyectando sombras parpadeantes que se estiran y se balancean con el aliento de la noche. Un viento repentino y feroz aúlla a través del cementerio, llevando susurros de tristezas olvidadas. Sombra y viento. Anciano emerge. La tormenta lo forja. La forma espectral se cierne ante José. Una presencia misteriosa en medio de la luz parpadeante de las velas. José permanece inmóvil. Las velas proyectan un resplandor fantasmal sobre la aparición que se ha alzado ante él.
Bajo la fría y vigilante mirada de la luna, un anciano se alza silueteado contra la antigua tumba de Ernesto García. Un silencio cae sobre la escena, mientras el aire crepita con una energía de otro mundo. En un momento que desafía la realidad, los ojos del anciano brillan con una luz misteriosa. Declara su verdadera identidad, su voz resonando con el peso de los siglos. Soy Ernesto García. Una forma espectral comienza a unirse a su alrededor, un alma atrapada materializándose en la noche. Está atrapado entre mundos, un prisionero eterno atado a su lugar de descanso final. Sombras lúgubres, tumba de García, paisaje árido. Una suave brisa susurra a través de la hierba seca, mientras Ernesto, ahora una figura espectral brillante, está de pie junto a José. Liberado del tormento, Ernesto expresa su gratitud, su voz resonando suavemente en la noche. Gracias, José, por liberarme de mi tormento. Un secreto revelado en la quietud. Hay un pequeño tesoro enterrado al pie de la montaña. Ernesto otorga un último regalo, su forma espectral brillando mientras declara: es tuyo. La noche cae sobre la tumba de Ernesto García, el aire denso con el olor a tierra y piedra antigua. Las solemnes palabras de Ernesto flotan en el aire inmóvil de la noche, una advertencia paternal que resuena a través de los siglos. Usa el oro solo para tus necesidades y comparte comida y agua, pero nunca regales el oro en sí. Insta, con la voz cargada por el peso de la experiencia. El peso del secreto y el oro se posa sobre José bajo las estrellas silenciosas y vigilantes. Al pie de la montaña, José busca con ojos esperanzados el accidentado paisaje extendiéndose ante él. Sus manos rozan algo sólido, una pequeña caja de madera escondida entre las rocas. Con la respiración contenida, José levanta la tapa, revelando un tesoro de relucientes monedas de oro. La luz del sol atrapa las monedas, convirtiendo el oro envejecido en una deslumbrante exhibición de fortuna recién descubierta. José sonríe. Tesoro en mano, la montaña calla su hallazgo. Dentro de la casa de José, un tesoro brilla, proyectando una luz cálida por toda la habitación. José presenta con orgullo el tesoro a su esposa, con sus rostros radiantes de alegría. Una chispa de preocupación cruza sus ojos, una sombra de la advertencia de Ernesto flotando en el aire. El peso del secreto del tesoro se instala pesadamente entre ellos, atemperando su euforia con cautela. Bajo el sol abrasador, José se alza en el corazón de la plaza, con el rostro radiante de una esperanza inquebrantable. Los aldeanos se reúnen a su alrededor, con los ojos que reflejan una mezcla de anhelo y anticipación de la salvación. El aire crepita, con expectativas tácitas, una súplica silenciosa que pesa mucho en el aire seco. La voz de José resuena, rompiendo el silencio opresivo. He encontrado una solución a la sequía. Una exclamación colectiva recorre a la multitud. La incredulidad y el optimismo cauteloso luchan en sus expresiones. Todas las miradas están fijas en José, cada aldeano, aferrándose a la frágil promesa de la liberación de la tierra reseca. José, impulsado por un propósito renovado, comienza a transformar su oro en la base de un pozo de agua que sustente la vida para la aldea sedienta. Los aldeanos, con sus rostros grabados con esperanza, se unen en una sinfonía de trabajo, cavando profundamente en la tierra bajo el sol implacable. Piedra a piedra, ladrillo a ladrillo, la estructura del pozo se eleva, un testimonio de su resiliencia colectiva y la redención de José. El sudor brilla en sus frentes mientras acarrean cubos de tierra, su determinación inquebrantable ante las dificultades. Un símbolo tangible de esperanza toma forma contra el telón de fondo del árido paisaje, prometiendo un futuro saciado de vida.
El pozo está completo, un testimonio de perseverancia bajo el sol implacable. El agua brota, una corriente poderosa contra la tierra seca. El agua clara refleja el cielo brillante, trayendo una renovada sensación de vida. Una ola de alivio inunda San Nicolás. La esperanza florece en el árido paisaje. El sonido del agua que fluye resuena, una promesa de sustento y un futuro más brillante para la comunidad. Bajo un sol brillante, los campos comienzan a despertar. Un verde vibrante se extiende por el paisaje. Los cultivos florecen, meciéndose suavemente con la brisa, prometiendo abundancia. La tierra respira de nuevo. La amenaza de hambruna se desvanece con cada día que pasa. La vida regresa a la tierra. La esperanza florece como los tiernos brotes que emergen del suelo. Los campos, antes estériles, ahora rebosan con la promesa de una cosecha abundante, un testimonio de resiliencia y renovación. El pueblo de San Nicolás estalla de vida vibrante bajo el sol brillante. La risa resuena por las calles. Una sinfonía de alegría llena el aire. Un pueblo próspero y feliz celebra su abundancia con corazones abiertos. Cada rincón de San Nicolás irradia calidez y espíritu comunitario. El ambiente está lleno de celebración, un testimonio de la próspera fortuna de la ciudad. Dentro de la casa de José, la luz de la mañana revela un hogar lleno de calidez y elegancia discreta. José y su esposa se mueven con una gracia tranquila. Sus acciones reflejan una vida de placeres sencillos. Su hogar irradia comodidad, pero hay una ausencia de extravagancia, lo que destaca su naturaleza humilde. La evidencia de su generosidad está sutilmente entretejida en la trama de su vida diaria. Vista en pequeños actos de bondad, el día fluye, humilde y generoso, a pesar de su riqueza. José, bajo el sol, reparte esperanza, agua y comida. Una creciente fila de personas necesitadas se acerca a la puerta de José, con expresiones esperanzadas mientras anticipan su generosidad. Las manos de José se mueven con cuidado mientras distribuye los suministros. Cada acto es un testimonio de su inquebrantable compasión. Inspirados por el ejemplo de José, otros comienzan a emular su bondad, transformando la comunidad en un remanso de apoyo mutuo. Bajo el cielo solemne del fin de semana, José llega a la tumba de Ernesto García, una figura familiar entre las piedras silenciosas. Con manos suaves, coloca cuidadosamente 3 velas, cuyas llamas parpadean a la vida contra el frío mármol. Un suave resplandor ilumina su rostro mientras inclina la cabeza, la gratitud grabada en cada línea. En un susurro silencioso, José comienza a agradecer a Ernesto por su apoyo inquebrantable. El cementerio está tranquilo, salvo por el suave murmullo de agradecimiento de José y la suave danza de la luz de las velas. En la tumba de Ernesto García, un profundo silencio flota en el aire, roto solo por el susurro de espíritus invisibles. José asegura que el alma de Ernesto García encuentre su paz eterna, sus acciones imbuidas de solemne respeto. Contempla la lápida, rostro marcado, promesa. Un vínculo único une a José con el espectro, una conexión sentida en lo profundo de su alma mientras honra al difunto. Bajo el vasto cielo de San Nicolás, el narrador reflexiona sobre la historia de José y Ernesto García. Su historia resuena a través del paisaje bañado por el sol, un recordatorio de virtudes a menudo olvidadas. La historia de José y Ernesto García sirve como un conmovedor recordatorio de los valores que realmente importan, enfatiza la narración, estableciendo un tono contemplativo. Generosidad, compasión, respeto, eco eterno ante la muerte. Bajo el sol brillante, prospera el pueblo de San Nicolás, un testimonio de la benevolencia de José. El favor de Ernesto García
bendice la tierra, fomentando una comunidad de gratitud y abundancia. Las casas se alzan con orgullo. Sus colores vibrantes reflejan el espíritu próspero del pueblo. Los niños juegan en calles bañadas por el sol. Su risa se hace eco de la narrativa alegre del pueblo. El cuento de José y Ernesto se transforma en una leyenda apreciada, susurrada a través de generaciones. Su historia, un faro de esperanza y unidad, sigue moldeando el destino de San Nicolás. Bajo el manto de la noche, un viajero solitario recorre el camino sinuoso. El viento aúlla una triste lamentación, su aliento helado azotando las colinas. Los árboles susurran secretos en la oscuridad, sus hojas susurrantes como voces apagadas. Cada paso resuena en la vasta soledad, un testimonio del viaje solitario del viajero. Las sombras bailan y se estiran, jugando trucos a la vista mientras el camino asciende. Viajero, sombra lunar, ante noche tétrica, bajo la atenta mirada del árbol antiguo. Un viajero solitario hace una pausa, empequeñecido por su inmensa presencia. Las sombras se estiran y bailan en la noche, oscureciendo el camino por delante. Un silencio inquietante desciende, roto solo por el susurro de las hojas. De las sombras más profundas emerge una figura envuelta en misterio. El viajero se tensa, con los sentidos alerta. A medida que la figura se acerca, el árbol antiguo se alza como un testigo silencioso del encuentro que se desarrolla. Velas parpadeantes proyectaban sombras inquietantes sobre la tumba de Ernesto García. El silencio solo se rompía por el susurro del viento. Una quietud inquietante flota en el aire, sugiriendo un alma inquieta que vigila el pueblo de San Nicolás. Velas danzan, tumba revela vida, presencia eterna. Un guardián invisible vigila, la esencia de Ernesto García entrelazada en la propia estructura de la noche. Bajo el sol brillante de San Nicolás, comienza la historia de dos hermanos, sus nombres susurrados con reverencia: José y Ernesto García. Su historia grabada en el corazón del pueblo, un faro de esperanza y unidad. Sus actos de bondad, como semillas sembradas en tierra fértil, florecen en un jardín de compasión. A través de generaciones, la esencia de su espíritu perdura, un recordatorio del poder del amor fraternal. La gente de San Nicolás perpetúa su legado, cada acto de generosidad un tributo a los hermanos García. En cada rayo de sol y brisa suave, el perdurable relato de José y Ernesto García sigue inspirando. Bajo el vasto cielo bañado por el sol, campos de un verde vibrante se extienden hasta donde alcanza la vista. Las tierras fértiles se ondulan suavemente con la brisa, un testimonio de la generosidad ilimitada de la naturaleza. Cada brizna de hierba, cada flor floreciente, susurra cuentos de abundancia y gratitud. El paisaje palpita con vida, un panorama vívido que celebra el poder nutritivo de la tierra. El lienzo de la naturaleza se despliega, una obra maestra pintada con los ricos matices del crecimiento y la gratitud. Bajo el sol brillante, el agua cristalina brota del pozo. El flujo interminable promete una vida continua. El agua trae esperanza a las tierras áridas de San Nicolás. El pueblo se revitaliza con la generosa ofrenda del pozo. San Nicolás prospera, todo gracias al don vital del pozo. La luz del sol baña la piedra del cementerio, proyectando largas sombras que se extienden por el terreno erosionado. Flores frescas adornan la tumba de Ernesto García. Sus colores vibrantes contrastan marcadamente con el gris sombrío. Cada pétalo susurra una despedida silenciosa, una suave promesa de recuerdo. La paz se asienta sobre el lugar de descanso, el aire quieto y silencioso, como si contuviera la respiración. El alma de Ernesto García
finalmente encuentra su descanso eterno. La carga de la vida se levantó por fin. El sol baña a San Nicolás con una luz dorada, revelando un pueblo lleno de vida e historias no contadas. Cada casa brilla cálidamente bajo el sol, reflejando el espíritu vibrante de sus habitantes. Un día radiante amanece, despertando los corazones de los habitantes de San Nicolás. San Nicolás se regocija bajo el sol vivificante, su belleza y calidez irradiando hacia afuera. Bajo el sol brillante de San Nicolás, la vida florece con una tranquila armonía. El pueblo respira con una memoria compartida, una lección grabada en las piedras mismas de sus hogares. Cada día, José renace, su alma en la vida. Los ecos de la sabiduría de Ernesto García resuenan por las calles, guiando sus pasos. Los niños juegan. Su risa es un testimonio de la paz duradera fomentada por el legado de los hermanos. En San Nicolás, el pasado no es solo un recuerdo, sino una base viva sobre la cual se construye su presente tranquilo. El vasto paisaje de San Nicolás se despliega, bañado por la luz dorada del día. Una voz omnisciente se alza sobre la escena, guiándonos suavemente a través del final del cuento. Las palabras del narrador resuenan a través de la serena vista, subrayando la lección atemporal de la leyenda. Y así, la leyenda de San Nicolás sirve como un recordatorio atemporal. Bajo el vasto cielo abierto, San Nicolás se alza, un testimonio del espíritu perdurable de su gente. El pueblo se baña en la luz del sol. Sus edificios reflejan la calidez de un día esperanzador. Campos de cultivos dorados se balancean suavemente, un eco visual de la prosperidad que define a San Nicolás. San Nicolás, un faro de esperanza, se erige como testimonio de la benevolencia del corazón de un granjero. Alma inquieta haya paz. Legado en San Nicolás. El pueblo respira con vida. Un panorama vibrante de gratitud y fuerza comunitaria.